hawatumikii Bwana wetu Yesu Kristo. Wako wanatumikia nini? Lakini matumbo yao wenyewe. Kuna utumishi wa tumbo. Mwaka niuliza sasa, mbona si wote tunatia tumbo, nani wa mgongo? Nikaza tunatia tumbo si wote, lakini atutie tumbo sawa sawa. Kuko mtu haiko kazi ya Mungu anafanya. Wapendwa, nani wa musicien, nasi waimbaji na wainjilisti. Usiende fasi unaenda kuhubiri mpaka bakupe mauza. Ile itakuwa haiko kazi ya Mungu. Au kutumikia Mungu, litumikia tumbo. Sikatai, kuna kwaka encouragement kama mchungaji kuna conscience ile pekee ya kimungu. Anaweza sema kama tutakunywa maji. Lakini unaikala na mchungaji tufanye discussion ya prix vile ndapiga muziki. Sio vile Mungu pale. Kama mliko napiga senteni babali, haiko kazi ya Mungu Mungu wangu. Hata wapa watu wanaweza kufanyia hivyo. Sikia sasa mtumishi, tunaweza kula nini? Omwe mchungaji yeye peke. Ukimaliza anasema bwana, na wewe utakunywa hata maji. Hapana, ikala na mchungaji mwanze diskite bei. Sasa watu watapiga muziki, mfano wanacheza. Yuko anachezea mchungaji. Ukiimba watu wanabarikiwa. Ile utukufu inarudia mchungaji. Baliza kupa encouragement tu mueglise. Mais isikue ndio vitu biko mwakili yako. Tunasikia mtu aseme anaenda fanya concert ya nyimbo ya Mungu. Anatia pale prix d'achat.